Tũisonga na mbee nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmethĩa makĩkitana na mawalyũku ma nzeve ala methĩĩtwe mekusũa vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kyasa. Yu ĩkundi ĩmwe ya alimũ, asyai na amanyĩw'a mavikie kwĩthĩa matumya wĩto kwĩ serikali kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ũvikie kwĩkĩĩthya nĩweekĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana ũvandi wa mĩtĩ nĩwĩthĩa wĩsomethw'a masukulunĩ. Na ĩndĩ nĩ kana wĩto nĩũendee na kumw'a na kwĩ silikalĩ nene nĩ kana yĩkĩĩthye kana nĩyavikĩĩa kwĩthĩwa ĩitetheesya amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩkonetye ũvandi na mathyũlũlũko kana ũvandi wa mĩtĩ na ũsũvĩo wa mawĩthyũlũlũko nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ũyĩkĩwa nthĩnĩ wa kĩsomo kana masomo vaa nthĩ ya Kenya kũtetheesya nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ĩvindanĩ yĩla maũndũ makonetye ũvĩndũku wa nzeve wavikĩĩa kũkũsĩĩwa. Africa is the continent with 60% of the renewable energy assets. Mwei ũmwe ĩtina wa ũmbano wa Africa Climate Summit kũthela, yu nguthu ya alimũ, asyai na kuma sukulu wa Saint Teresa me masembanĩsya amwe ma mawĩtĩkĩlano ala manavikiw'e nthĩnĩ wa ũmbano ũsu kwa kũvanda mĩtĩ. Ĩkundi yĩu ya alimũ, asyai na amanyĩw'a yĩla ĩvatisĩtwe ĩsyĩtwa Go Green for Green World yĩ na kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ bilioni 2 twĩvikĩa mwaka wa 2030. Ta nzĩa ya kwĩtana na ũvĩndũku wa nzeve wĩthĩĩtwe ne ũkũno mũnene kwa mawĩthyũlũlũko na mĩkalĩle ya andũ na nyamũ. Last month, we had climate summit within Nairobi, KICC, and we happened to attend. Now, we learned very much, and through that, it has really motivated us to reach out to the common person. We can see we have reached out to the pupils. We are also still going to the people ground just to try and enlighten them about the importance of these trees. Just from the summit that we had the other day, we are encouraged as teachers as to inculcate this. It should be part of us for our environment to look green and Kuma ya ũmbano wa Africa Climate kwa kũmavingũa metho, alimũ ma sukulu ũsu wa Saint Teresa Calcutta nĩmaweta ta mena mũvango wa kũkwatany'a masukulu 3,000 nthĩnĩ wa mĩtĩ ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmavikie ũsu wa kwĩvonokany'a na mokũno ma ũvĩndũku wa nzeve twĩvikĩa mwaka wa 2030. We'll try as much as possible to reach to other schools within Nairobi County, reach to other schools in the Republic of Kenya, so that we empower, enlighten them on planting activities. So today we are basically here to help our learners know the importance of planting trees and get to know they should plant. Ikundi yĩu yĩla ya kaũ wa kwĩtanany'a na mawĩndũku wa nzeve ta ũndũ ũla waĩlĩte kwoswa na ũito nĩ kĩla ũmwe. O ĩngĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ yĩkĩe mĩtalatala ya kũmasomethya amanyĩw'a vata wa ũvandi wa mĩtĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzeve. One can also encourage the government is that it should try as much as possible to integrate tree planting in every school in the Republic of Kenya. And as Centre Calcutta, given an opportunity, we can champion this together with the team that is behind here. Ngilivoti ya kĩthima kya maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, si James.